Halo dunsanak, basuo baliak tantunyo di Rimbang Channel. Di konten kini ko, Rimbang Channel akan cubo bawawancara jo seorang YouTuber. Kalau kapatang alah YouTuber salah satunyo, Robi Gensus, kini dicubo pulo di awak mawawancara, Ndak kana deh namo YouTube wak lah. Oh iyo, Mulifa Channel. Oke, Mulifa Channel ya. Yang punyo markas Mulifa tentunyo tampek kami bakumpul-kumpul, YouTuber Minang Jakarta. Disengaja. Iyo, iyo, iyo. Pemirsa. YouTuber Yo, Minang urang Jakarta. Pantang kalah. Ya, pantang kalah. Yo, sasuai jo judul channel ambo kini Channel ko, dari mana tu? Channelnyo tentunyo masih Rimbang Channel. Terkenal channel eh? Oh, alhamdulillah, 2 tahun ni monetes. Kok lupo dek channel awak? Iyo, iyo, iyo. Kurang terkenal ni. Iyo, dia kurang terkenal lah. Iyo, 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 iyo. Baik. Ambo akan cubo wawancara jo Mulifa Channel. Ya, kito akan kulik kembali ya, kulik ya. Kulik itu bahasa apa ya? Kulik tu tukang angkek. Iya, oh itu kuli. Iya, cubo kito kilas balik lo, baa mangkonyo Dafan Mulifa ya. Kilik. Kalau kilas balik tu kilik. Oh, kilik ya. Iyo, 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 iyo. Kito kilik kembali, baa caronyo Mulifa Channel ko, ikonyo bergerak story matian lo. Yo, bah, matian lo. Nah. Yo, baa Mulifa Channel ko bisanyo menjadi seorang YouTuber Minang yang boleh dikatokan lumayan sukses. Sukses. Ya. Lumayan sukses. Katonyo sih sukses, tapi ya lun tantu li, ya, Rian Sikumbang lebih sukses pulo, ya ndak? Ko channel apo? Kanai serang semua sekali. Baik, Dafan Mulifa. Kalau namo keren, Dafan Mulifa, ya. Kalau nan menonton, subscribe dulu. Ko channel dari Rian ko di-subscribe. Iya. Oke, kalau bisa nontonnya 2 minit saja, itu apuih deh. Oh iya, ndak Soalnya mambuli awak. Ndak di siko subscribe doh. Oh, siko. Ah, siko. Ah, subscribe. Iya, subscribe, like, dan share. Share. Ah, oke. Oke, Dafan. Cubo Dafan caritoan, baa awalnyo Dafan kok bisa manjadi saurang YouTuber Minang yang namonyo, katonyo sih, ya, katonyo lah mulai Monetes. Baru monetes baru. Ah, lah mulai monetes, lah menghasilkan berpuluh jut-jut kaba-kabanyo, entah iyo entah indak, awak ndak tahu pulo doh ndak. Ah, jadi kini Itu hoak mah. Hoak tu pemirsa yo, hoak. Ah, jadi cubo Dafan caritokan. Kilas balik mah, kilik. Kilik. Ya. Jadi awalnyo awak membuat komedi lu mah. Tapi berbahasa Indonesia, namonyo Cimporong Komedi. Oh, Cimporong Komedi. Dulu ado Buyung Malelo. Bisa dilihat tu, Buyung Malelo, ado Acun Cupak. Yo. Acun Cupak kan ado Mak Oyong, banyak lah dulu. Jadi tergabung, mungkin karena kesibukan, tu lah bingung. Oh, lah, lu monetes lah doh. Monetes sekali baru. Ah, tu terpaksa bagi-bagi satu, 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 satu. Monetes pertama tu. Iyo, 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 iyo. Ah, lah bingung, lah stuck kan. Ko baso awak nak. Iyo, baso awak. Ah, tu lah stuck. Ah, tu bingung. Ado ko iseng-iseng awak mambuek asal usul Minangkabau awal tu. Asal usul Minangkabau, entah iyo entah indak, itu asal usulnyo jaleh buek lu kan. Iyo, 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 iyo. Kontroversi ya. Iyo. Ah, tu agak booming saketek. Ah, dah tu nampak empok Mak Encung namonyo, Mak Encung nyo agak latah tapi lucu kan. Latah ko cari tu rekam tu tu. Iyo, iyo. Iyo, sanang nah kalau latah urang nan manyabuik nan agak-agak meleset yo. Ya. Ah, tu Iyo. kan. Oh, sanang lo mah. Ya. Ah, kan tadi saketek, ah, tu. Atau dulu, rambuik awak agak apo dipelok sikit lah. Ah. Harusnyo tumbuh dulu. Oh iyo, ndak awak terkenal kalau di kawan-kawan tu poni lempar katonyo. Iyo, coba lempar ka sampiang wak. Kekeh, lebih parah. Iyo, iyo. Ah, lanjut, lanjut, lanjut. Nah, itu iseng-iseng tu cari-cari bahan. Ah, Google tu. Ah, iyo, iyo, iyo. Tentang setan, tentang, ah, tu lah agak lumayan penontonnya nampak awak kan. Ah, tu. Ah, tu lah. Ujung-ujungnya tu awak pelajari, pelajari, pelajari. Tapi awak emang ini kan di sejarah. Oh, jadi konten-konten di Mulifa Channel ko banyak membahas tentang sejarah, sejarah, Minang. Sejarah-sejarah Minang gitu ya. Ya, kejadian tentang urang-urang dan tokoh-tokoh, orang-orang pertama. Itu dulu awak emang suko juo di sejarah tu, waktu dari ketek-ketek lah. Cuman kan sekolah awak tinggi. Sekolah awak tinggi di ateh Tinggi. Oh, di ateh bukik. Oh, bukan sekolah tinggi. Oh, sampai S3 gitu. Ndak. Oh, ndak. Oh, tapi sampai di ateh bukik. Iya, iya, iya. Oh, iya. Ai, berarti kalah jo di awak tu mah. Dapan sekolah tinggi di ateh bukik. Nah, awak sekolah awak di ateh batang kayu yang tumbuah di ateh bukik tu. Ah, kan tinggi awak tu. Sekolah awak berarti di ateh. Ah, iyo. Harus tinggi dari an taruih, meh. Iyolah, namo si awak pantang kalah mah. Iyo. Dapan di ateh bukik, awak di ateh batang kayu yang tumbuah di ateh bukik. Itu, lanjut lah. Ah, lanjut, lanjut, lanjut. Ah, tu, konten sejarah tu lah, awak lah menikmati se, awak lah baco-baco buku se, karajo awak lai kan. Iya, iya. Ah, tu. Sekolah awak tinggi sampai itu. Tu ado dari. Selain tu, kegiatan? Indak, sabananyo indak, kalau didanga carito Dapan ko, awak sabananyo lah tahu kisah Dapan ko. Oh. Lah tahu mangan tanyo dah. Iyo, iyo, iyo. Indak, sabananyo untuak maisi channel awak samo. Awak kahabisan bahan, jadi dikili ko saketek. Indak. Sabananyo pandak. Awak ko sabananyo pangatahuan awak tantang sejarah-sejarah Minang, sejarah-sejarah, apo namonyo, orang-orang hebat di Minang, labiah tinggi pangatahuan awak sabananyo daripado Dapan mah. Labiah tinggi beko ndak dari an buek? Itu dek Dapan lah dulu mambuek itu, ya tapaso awak buek se yang lain lai, ya. Ah, iya, iya. Ndak mungkin lo awak barabuik, ndak. Iyo, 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 iyo. Pas lo channel pantang kalah, nak mau kalah lo. Sabananyo satiok awak manonton konten-konten Dapan ko, biaso sajo. Biaso. Awak lah tahu dulu mah. Lah dulu awak tahu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Itu manga manonton? Lo, ndak awak maruah lo konten awak ditonton. Iya, supaya capek monetis. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Acek, iko jaket acak tu mah. Iya. Gagah mah. Gagah ko. Gagah jaket mah. Ko pernah tukar-tukar dek, ba tu? Di ma bali ko? Ko bali di, anu, mah, online. Di online. Oh, bara bali? Murah ya. 200 ribuan tu. Oh. Awak punyo lo mah jaket takah ko mah. 200 ribu bali di online. Awak di Amerika bali mah. Ah, ma nyo jaket awak tadi? Ah, atau, asisten. Asisten. Jaket, bawa kamari jaket tu lah. Ma. Jan dilompek-lompekan. Asisten. Ah, keke takau asisten. Ah, iya, keke takau. Jadi asisten. Ah, itu asisten awak tu kini pemirsa. Ah, ko jaket tu, ah. Ndak amuah lo kalah doh, ah. Labiah gagah lo jaket ndeh. Iko agak sampik, baa lo acak. Oh, iko babali katiko awak kurih dulu mah. Kena ndak jaket salang? Oh, ndak. Iko dulu katiko jalan-jalan ka Amerika dulu kan. Ai, nampak urang manjua jaket kan. Ah, ya dah bali. Ah, gagah ndak? Nampak ndak jaket? Entah mah, kena warna samo di kameranyo tadi kan. Warna samo kan ndak? Ah, tapi ko arago e tu 200 ribu nah. Ah, iko 200.150 rupiah nah. Masih tinggi 150 ribu. Tapi iko alun pernah tukar-tukar dek Kang Pialau. Kalau ko pernah. Iyo. Aku kami pernah tukar-tukar dek jaket dek Kang Pialau. Iko gara-garanyo baju ko makin lamo makin sampik ko, ah. Ah, batua. Ko dek gara-gara acok dipakainyo dek asisten awak yang banamo Keke Takau. Ah, jadi badan Keke Takau. Dek awak kameramen, dek Darian asisten dah. Iyo, jadi, iyo, iyo, Keke Takau ko dek badannyo ketek, antah dipaketeknyo baju awak ko bia sasuai je nyo kan, dak dapek awak makai lai. Jaketnyo? Hah? Lain dak jaketnyo? Eh, jan disabuik. Boleh, Pak. Tahu buka rasio awak. Ndak jaleh je. Iyo, iyo, manyarang urang sajo tadi. Ah, tu, ha. Ah, jadi, dunsanak atau guys, itu bahasa canggihnyo guys, ya, nak? Gui. Sagui. Iya, itulah tadi bincang-bincang kami baduo. Ndak ado bincang-bincang. Ko mangatai-ngatai awak ko nyo. Sajauh-jauh tu awak diimbau dari Depok, ah. Ah, datang kamari nyo katai-katai sajo. Iya, iya. Iya, sasuai jo konten Rimbang Channel yang barisikan lagu-lagu Minang, dan lagu-lagu Minangnyo yang manyanyinyo di dalam pun Rian Sikumbang, ndak ado urang lain doh, ya. Ah, sudah tu. Nyindir sia. Robi Gensus. Iyo. Robi Gensus kan lah. Ah, itulah konten Rian Sikumbang ko, ado berisikan lagu-lagu Minang, penyanyinyo Rian Sikumbang. Ndak lo pakai gitar lah. Oh, ndak, ndak pakai gitar. Pakai gitar. Langsung. Tu kayak takau. Iyo, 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 iyo. Ah, sudah tu, ciek lai, yaitu supayo urang ndak boring atau ndak bosan manontonnyo, yaitu Maota Pantang Kalah. Patuiklah pantang kalah, ya. Oh, ndak amuah awak kalah doh. Iyo. Davan jadi sejarawan, maisi, apo namonyo, konten-kontennyo tentang sejarah-sejarah Minang. Sabananyo awak labiah hebat dari Davan sabananyo mah. Cuman Davan dia ndak tahu sajo tu nyo. Iyo, ndak tahu lah. Iyo, itulah. Dia ndak tahu. Iyo, sebenarnyo urang lain ndak, iyo ndak tahu. Itu awak tu nan tahu surang tu nyo kalau awak hebat. Iyo, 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 iyo. Oke. Iyo, iyo, iyo. Oke, dunsanak. Oke, channel Rimbang Channel ko alah berhasil membuat awak jantungan sakik hati, ya kan. Jadi kalau ado nan ingin collab dek Darian ko, pikir-pikir bana sanak. Awak ka dikata-katain se di siko nyo lah. Iyo, iyo, iyo. Ya, itu tadi Maota Pantang Kalah sesuai jo judulnyo beko ya. Antaro Rimbang Channel jo Mulifa. Mulifa Channel ya. Dan jan lupo selain ma-subscribe atau like atau share kontennyo Rimbang Channel, jan lupo di-subscribe dan di-like juo kontennyo. Lo nemu ha? Nah, baa ado sabuik lah, buliah terkenal channel awak mah. Ha, ado sabuik lah. Nah, ado. Oke, Mulifa Channel, jan lupo di-like, di-subscribe ya sanak. Iya. Kalau nak nonton tampek Darian ko, nan dari tampek Darian nonton ka awak, di-subscribe punyo awak, nan punyo awak ka tampek Darian, ndak usah ka Darian sanak. Ah, itu ndak masuk tu. Oke. Ah, iyo, iyo. Oke, dunsanak, itu Maota Pantang Kalah, yo, bagian katigo pado hari kini ko bersama Dafan Mulifa, dan ditunggu Maota Pantang Kalah selanjutnyo, bintang-bintang tamu YouTuber Minang. Sia urangnyo masih dirahasiokan. Oke, sekian dulu dari Dafan Mulifa, dari Rian Sikumbang. Namo se lupo dari Rian. Iyo, namo lupo mah. Di Rimbang Channel. Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.